dop hi. Mei koi kioi ve. Hoi ta nang TV ve lou bia. Phone an ti lou ta. India na vet nom le. Game jo nom. पहले दिन voting brown zone में होगी, दूसरे और तीसरे दिन इन तीन जोन में होगी। इस बार EVM machines wifi से कनेक्टेड होंगी। Boi nang la, dap lo mu. Ha? Khat ve hin ve da. Tuni na chai di na. Ka chai di ta. Ka chai di. A khina ka sei na. A khina ba va na. Chai ti di ta he. A khina thum a va ne ka tu di. Thum? Sot lo ti. Oi. Pon tho. Mihem ho kiseimo na chom chom ahi. I kiseimo na ho kibong hi. Mei kidalha thei tapoi. Hung thah ne ti ham. Jing le hung thah ne ti. Oh, kari. Ka he hi e boi. E ya, ma win sung ho ka he hi. Ajo jong ka YouTube channel comment ka sim le. Ka sam hoi jong hi ipi jeh a ka hoi hi jong helou. Kiche lha in ti toh. Ana kiche lha teitei in ti toh. Na kilom poi ti toh. Kei chun ka kilom e ta ka hoi ran na. Hello lai hoi ve ta. Hello. Mi hin a video ho jong hi ve ji lou na. Ai cha a thumbnail ti dam. A video kha ga vet pa jap u le. Ka khul the thu ka mu na. A kho kiche lha in. Ai, ipi sei ta na kilom poi. Ahe te mo kon ahe dia, ahe lou dinga chu ngol hui khet na lou. Kei chun kihoi sah na ka hoi jong hilou e, ka lulim hat toh, ani si a phat si a sop ding a lha toh. I sop lou le tha le. Oya, i sop na kikal vang le tha. I sop nang sop thim le tha in tin. Kei chom cha cha um ngai kihi a na. Tua hi nu hiti kikhul lha jeng hi, jong nom kisa lou. Nei vanga Pathen in i taonau asan a. Jinga vuiliam thei dinga aum iti jong ka kipa ham. A inkote jong na va in tin, nam jong kei na va ahut in tin. Mi chu lei toh kichut be le lungmon na um na. Ta thia sim dam, ahinga sim dam, a inkote chu iti imut diu. Ei ngel jong imu lou a, bong le igel kom um a. Hahsa hi chu. Jinga hi mi lah a camera kidoi le le kit le le nom lou. Ka nao um lai a chu, sei tin le ka nao in ipi lah pi le pha hi a. A kimi ho hi them jou lou video kap jong. Ai la mi lah a. Ka doi le le kap le le chu la hung nal lou mai thei. Tu chana vang hi ka che le video khat beh kap ing ka ting sem inge ti chu na. Ka lunggel a um hi a. Kisem thei tin kisem thei hi jong le. Chuti tan tin ama vang jinga chu. Che te ding ti chu ka lunggel hi a. Chule, ipi ham, Kuga ho na. Gospel artist ho jong chu. Hichea chu lasa ding ti ho jong chu Oipu Boijang na. Aman group a chun post a. Hichen tin. Ama vang. Aboi kasam chena video khat bei bolna hi di hoina. Ai le. La na sa da. Hei, la sa ti chu hoiya, mi achang la sa hom hi ve ta. Japi di bo chu. Tha jin tin ei ta hi ka pol le ka lung na chim ji na. Ei, ha poi pol a tha nung rom ji. Adap to, kei kisuhtheng ngap lou to hi nong. Ei, na sam ke hola chun adap ma hung dap che. Da, lu hu la, la lo ang ki. Ei, seiset japi tamtah ka thu. Chi ji a. Mi musitna jong ka chan. Koi tabang jong chun ina mu sul mai thei na. Ti chu, Pathen thu seiya, akigolhen sah e ti diu hai, ahilou le. Akifuh sah e ti diu ham pi ham khat na imu jong chu um ding. Ka jachat a jong ei housi jong um. Seiset japina tamtah. Kithu ana hi jongle lam khat na seiya, kipa um chu ahi no. Kati dan chu. Amang thei lou di ta chu. Hiche gal hi, ipi ham, itu icha ti ta te. Ai mong a leiset um chana jong, kon iti a sumil ta ding, inam genthei na hi. Hitabang genthei, hahsatna, thina manna, itu lai ta ana. Ilungsunga ngailutna inei pa, tahbeh a jong pohdoh theina, na. Ana kinei hi. Ithusim a mang talou ding thil hin tin. Igel le. Seiset japina tamtah ithu ho hi. Hichu ho hi. Ima hilou chu. Ibol thil hi. Sei mai mai le. Gel mai mai hilouva. Tohdoh theina tha ana kinei chu. Nakhui chai ta. Aphai. Nang natoh hi ho jousen init noi bou ve. Keiho hin nang natoh kanit nu. Ka u mu tira. Tahi ka umpiu hi kabol thei pen nanu hi. Nan bol chai le. Kipa um. Alen e. Ami jinei ding pa bolpi u ahi a chu aman jong chu nadei bong nasei thei lou na. Hichu kati. Kihetpi nga hin tin a ui ba ta. Hichu kati. Adih tah khat chu kihol thei lou. Ama jong chu. Ama a in cheng. Ha? Khat doh ding. Ama a in cheng jo hi ja. Lunglen tah a chu nape ding hi ja. Achuva an nil kit le ipi di sei da. Sei him lou ta. Ama jo chu lunglen ding na. An ol dolpi mai mai a cheng khat cheng ni a mu jong chu. Midang a bang a tung ta hi ang apha ta chu. Thil pha bol dan a ti gel ta. Thil jouse hi apha lama i kilah thei le kipah ahi chu. Enge ka hung lem tro. Pai, jinga, thivui na kina ti tau te. Kimuto tin a che thei chan cheu hite, tin jong ka hin ti mu vin chule. Boina neo khat chu hung um kigo in, hijongle i taonau jal in chu ho jouse ahung thip dom tan. Jinga jong agilou pa thahatna ho suhbei a um a, kitup keicha leitoh kilho beh theina diuvin ti taonan jong komu hite. Eiho jong, sam jong in chel hah vah diu, in a vah vah ding tauve. Kimu kah lai seuvin nabonchauvin sun tin chibai le jan tin mangpha.